Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza ke nemeko ke kaPulemoti kunye ke noKhanyisa Mayo. Nawukhumbula ke kumdlalo weKaizer Chiefs namaZulu, apho ke uPulemoti lo waye wathatha ibhola, umfana omdala wayingquba wayibetha nje kakuhle yaziqengelekela isiya pha emnathini, wafika uKhanyisa Mayo umfana omdala ke wololunyawo kwazi kwathiwa ke yi-offside, ube bengayithintanga ngolaa nyawo eyiyekile laa bhola ngeyayiyeyozingenela, ngoba yena kuKhanyisa Mayo wayesevele ekwindawo engekho rayithi, e-offside. Umfana omdala wayekhwaza ke phaa uPulemoti sithi ungayithinti ke Khanyisa Mayo, yiyeke le bhola ke iyozingenela. noKhanyisa Mayo umfana omdala ephantsi koxinzelelo, umfana omdala egijima ebaleka, naye wafika wayithinta ke lo bhola. Kodwa ke ngoku bazile ngaphambili, watsho uPulemoti wathi laa nto bayithetha kwangesekond hafu, watsho futhi ke watsho ke noKhanyisa Mayo wathi laa nto bayithetha kwangesekond hafu, wathi ke uPulemoti etsho uKhanyisa Mayo wathi izinto ezinje ziyenzeka, ayiqali namhlanje into ezinje ziyenzeka ke ebholeni. Bayithetha bayigqiba yaphela ke. noKhanyisa Mayo watsho sitsho ke naye naye wayicacisa ke naye, wazama ukuxolisa apho umele axolise khona, kodwa ke yadlula. Ngoku sebefokase kwezinye izinto ezakuphumelelisa phaa iKaizer Chiefs. Baphulaphuli ke injalo ke imeko ke, ngoba ke ekugqibeleni ewe laa goal ngeyayiphumelelise iKaizer Chiefs, ngoba ke umzonke ke wabalandeli beqela leKaizer Chiefs ke waye wahlokoma phaa laa mini ke, bexhentsa bekhalaza besithi uKhanyisa Mayo phaa wenzeni. Kodwa kumfana omdala noko wazithoba phambi kwenu, wathi uphazamile, uyalibona iphutha apho lingekho, uyathembisa into yokubana ke ngeza phinda lenze ke iphutha lokumila kanja. Futhi ke xa bethe bathetha kwangesekond hafu bayilungisa, baqhubeleka behleka, futhi kumnandi, yedlula loo nto. Ngokuba jongene nemidlalo ngoba zothi bayidlale njengoba niyazi into yokubana ke phaa ngomso badlala phaa neqela ke leSiwelele FC, abafana abadala bedlalela phaa eFNB Stadium. Nalapho ke kujonge into yokubana ke abafana abadala beze nodumo bafumane u3 points. Loo 3 points ke uza kubasebenzela phaa phantsi kweBetway Premiership, aphinde futhi kabanikeze umdlandla namandla okubana baye phaa kulaa mdlalo weCAF Confederation Cup phaa ngomgqibelo, baye benevuthu, baye phaa beshushu, baye phaa bezithembile, ngoba kaloku xa niwinile phakathi evekini ke niyodlala phaa ngeweekend, niya noko ninalaa mfutho. Loo nto ke iza kubanceda lokubana ke phaa ngomso abafana beKaizer Chiefs ke bawuqokelele laa 3 points, baphumelele phaa kwisiWelele FC, ibathathe laa nto ibabeke kwindawo ebanzi phaa kwilika lapha eMzantsi, kuloko lapha eMzantsi Afrika. Iziphinde futhi le nto ibanikeze umdlandla nomfutho okubana ke phaa ngomgqibelo baphumelele. Injalo ke baphulaphula into ebesize nayo phakathi ke kukwaPulemoti kunye ke nale ndodanyana yakwaKhanyisa Mayo. Abafana abadala baxolelana ke baphulaphula malunga ke nalaa bhola ke yavalwa nguKhanyisa Mayo, akusekho nto, yavalwa ke incwadi kwaqhutyelekwa ke nobomi. Nani ke baphulaphula ke ndingake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.